Sa dua ga na yaca keimami vakabauta na Kalou, ni sa yaca ni bula. Jisu Karisito na Luvemuni. Ni vosa vei keimami ena yakavi nikua na Kalou. Yalo e tu oqo ena gadreva na nomuni vosa. Ni vosa saka mai. Ena vosa vunauci. Vosa volai. Mami sa rogo nomuni vosa tiko na sere kei na meke. Turaga, ni vosa vei keimami. Vunauci keimami ena yakavi nikua. Mami sa masu ena yaca i Jisu ka iVakabula. Emeni. Taura tale nomu dabedabe ena yakavi nikua. Ia ni sa lolo ko koya ena siga e 40 ka bogi 40 sa qai via kana, sa lako mai vei koya na dauvere. Maciu wase 4 tikina e 2 ina 3. Lolo ko koya ena siga e 40 ka bogi 40, sa qai via kana, sa lako mai vei koya na dauvere. O cei na dauvere? Setani. Dauvere o Setani. Saga sara tu ga o koya na Luve ni Kalou me mai veretaki koya. Mo ni qaqarauni vakavinaka na lewe ni lotu. E sa tiko na iotioti ni gauna oqo. Sa na cakacaka tiko mai kina o koya na dauvere me na veretaki iko. Qai qarauna vakavinaka. Tudei, mo kakua ni rawai. Emeni mada kea. Vinaka. Dua tale mada na tou sere na masu ga. Sa ka talei nomuni loloma. Ni kila na sere ya? Ni kila na sere ya, sega? Okay, laga mai. Vua na Kalou, ni bera ni vunau ena vakalekaleka ena yakavi nikua. Au na sureta na nomu bula. Au na sureta na nomu bula. Sega ni sureti iko mai lotu Wesele. Au sureti iko vei Jisu. Au mai sureti iko vei Jisu. Se au lotu cava, se au lotu cava, lako mai vei Jisu. Au sureti iko vei Jisu ena bogi nikua. O lesu tale ki na nomu lotu. Emeni mada kea. Sega ni mai veitokitaki qo. Au mai veivakalotutaki. Rogoca, au mai veivakalotutaki. Tukuni yani na itukutuku i Jisu. Au sega ni mai veitokitaki. Mo toki iko mai keri ki na noqu lotu i ke. Sega. Ni na raica na levu ni veitokitaki sa caka tiko nikua. Era sa sega ni veivakalotutaki. Sa veitokitaki ga. Au via vakalotutaki iko. Via vakalotutaki iko ena bogi nikua. Ia me ratou laga mada, sa ka talei nomuni loloma. Laga mai, sau vua na Kalou ena yakavi nikua. Sau vua na Kalou, ni da vakarau rogoca na vosa ni Kalou ena bogi nikua. Haleluya. Laga mai. Sa talei na loloma ni Kalou. Sa ka talei na nomuni loloma, sa ka talei na nomuni lewa. Vueti au mai na rusa ki na bula, sa ka talei vei au na nomuni lewa. Nomuni loloma. Nomuni loloma e uasivita na veika kece ga. Nomuni loloma e vuabale nomu Turaga Jisu. Sa ka talei na nomuni loloma, sa ka talei vei au na nomuni lewa. Veisiga veibogi au vakila nomuni loloma. Na cila ni bula, na kalokalo e serau tu. Na mudre ni cagi, na wai ni gunu me gunuva. Sa ka talei vei au na nomuni lewa. Nomuni loloma. Nomuni loloma e uasivita na veika kece ga. Nomuni loloma. Nomuni loloma e vuabale noqu Turaga Jisu. Talei. Sa ka talei. Talei na nomuni loloma. Ia Turaga. Sa ka talei vei au. qo ni ko dau volitaka na loloma ni Kalou. Koya e lomani iko tu kina me dua na gauna mo sa vuki tani, mo sa bese ni qarava na Kalou. Sa qiri tiko na lali, o sa tiko ga i vale. Kua ni ko volitaka na loloma ni Kalou. Koya sa lomani iko tiko kina. Solia tiko vei iko na icegu ni bula oqori. Qarava tiko na Kalou. Baleta e lomani iko tiko o koya. He loves you. You have to worship God. Serve Him with all your heart. Nomuni loloma e uasivita na veika kece ga. Nomuni loloma. Nomuni loloma e vuabale noqu Turaga Jisu. E talei. Sa ka talei. E talei na nomuni loloma. Ia Turaga. Sa ka talei vei au na nomuni lewa. Sa ka talei. Sa ka talei vei au na nomuni lewa. Sa ka talei. Sa ka talei vei au na nomuni lewa. Sa ka talei. Sa ka talei vei au na nomuni lewa. Dabe sobu tale. Qarauna, qarauna iko de o sa veretaki oti tiko. Qarauna de o sa temaki oti. Qai sega ni kila ni sa temaki iko oti rawa tu na tevoro. Qarauna sara vakavinaka. Qarauni iko na wekaqu. Sa otioti ni gauna eda sa tiko kina oqo. Au kauwaitaka na gauna eratou taro kina na tisaipeli vei Jisu ena Maciu 24. Turaga, ni vakatakila mada mai vei keimami na ivakatakilakila ni gauna. Gauna cava o ni na lesu tale mai kina? Sa vakarau ya tu o koya na ka kece sara ga me baleta na ivakatakilakila ni gauna, na ivalu, na gauna i Noa, vaka na gauna i Noa. Ka kece ya. Matai sara ga, tikina e 4, wase 24. Dou qarauni kemudou vakavinaka, de na veretaki kemudou o ira na dauveivakacalai. Qarauni kemudou, de dou na vakacalai. Ya na veiveretaki. Na veiveretaki e sasagataki ga mai mo rawa ni o vakacalai ena nomu vakabauta. Tukuna o Jisu, qarauni kemudou vinaka. Qarauni iko vakavinaka. So na qase dau gunu yaqona tiko ni caka tiko na lotu. So na qase dau gunu yaqona ni caka tiko na lotu. O iko sa vakacalai oti sara tu ga o iko. Sa sega ni kila ni o cala tiko. Baleta sa veretaki iko oti na tevoro. Sa vakacalai. O qai vakadonui iko tu. Sega, I am right. No, you are wrong. You're not supposed to drink grog while they worshiping God here. Tabu. Tabu. Ke dou se bera rogoca, dou rogoca nikua. E tabu. Because you are worshiping idols. Sa vakadriga galu. Baleta o ira sara na dau tuki teveli e nodra na itukutuku oqo. Sa na qase era kauta tiko na itukutuku vinaka. They are already tempted. Sa veretaki oti. Sa vakasausau tu na tevoro ni qai raici ni ra tuki vunau, tuki teveli tu mai kea. Me ra vunau, no, no, you are mine. You are already mine. Iko sa noqu oti tu, o qai vunau tiko qori. Qarauna na italatala. Ni qarauna na ivakatawa. Ni qarauna na qase, de o ni sa vakacalai oti, ni qai veivakacalai tale tiko vei ira oqo. Dou qarauni kemudou vinaka, de na vakacalai kemudou e dua. Ya sara ga na imatai ni ivakatakilakila ni gauna, na veivakacalai sa sivia sara ga nikua. Veivakacalai. Na gauna oqo sa donu tu, sa donu tu vua e dua na dauvunau me gunu yaqona tiko o koya e caka tiko na lotu. Ya sa donu tu na gauna oqo. Sa donu, baleta na cava? Koya sa vakacalai oti tu. Qai sega ni kila o koya, sega ni kidava. Sa donu tu vua e dua na na me caka tiko na masumasu i ke, koya e uturaki kuruniti tiko mai vale ya. Sa donu tu ya. Baleta ni cakava tiko o koya, sa donu tiko vua. Sega ni kila tiko o koya ni cala tiko, o koya dodonu me tiko i ke. Qai uturaki buka tiko i kea. Uturai na vavina tiko na e mubu e tiko mai eli caya. A mai ataata vakalevu sara. Vosa vakadodonu qo. Tale ga o ni qai cati au. Au sega ni dau vunau me vakacioloji, vakaciriloloma tu i macawa. Vunautaka tiko na ka dina e tiko i ra qo. Baleta qo sa lau sara toka ga na itukutuku qo. Ke sa cava i kena Na vunau sa rauta vakavinaka. Baleta qo na ivalavala ca sara ga e caka tiko na gauna qo. Eda sa nanuma tu ni sa donu, eda sa cakava tiko ga, cakava tiko ga, cakava tiko ga, cakava tiko ga. Sa bibi cake na veika ni vanua e tu qo, sa mamada o Jiova ni lewe vuqa na noda Kalou me qaravi. Cakava na kena inaki dodonu, kua ga ni lako sivita. Sa sivita ga, sa cala tale na ka qo. Sa kaukauwa sara ga, Jisu. Sa lolo o koya e bogi 40. Sa viakana sara tu ga. Sa lako mai o koya na dauvere me mai veretaki koya. Na dauvere, sega ni galala. Matai ni Pita wase 5 tikina e 8, dou vakatawa, dou vakatawa, dou yalomatua, dou masu, baleta sa veilakoyaki voli na nomudou meca na tevoro. Vaka na laione sa tagi me vakasaqara eso me tiloma. Tarogi koya tiko yasamu, vakacava o iko? O sa sere tiko se sa tilomi iko oti tu na laione qo? Taro, taro. Sa tilomi iko oti tu. Ei, a laione qo sa sega tu a batina. Ko na vakatara tiko, sa oti tu vua. Emeni? Tukuna vua na laione tiko qo, sa oti tu vua, sa o sega na batina. O qai o rawai iko tiko iko. Lako tani mai kina lotu vaKarisito, lako tani mai kina. Sa donu? Sa donu? Qarauna tiko na veivakacalai sa lako tiko, sa lako tiko. Io. Drau dabe toka ga. Qori, raici koya lako tiko mai qori. Sa kadruvi koya sa na kadua. Tiko tale ga i ke. Kemuni sara na uniform vinaka toka ni lotu tiko. Nomuni cakacaka tiko ya. Kadruva, qori. O koya ya, o koya ya, o koya. Koya cava? Drau sa kakase tiko kemudrau. O iko sega ni kila ni cala. Sa nomu, sa nomu. O iko na kena jabeni. Oti ga mai masu tagitagi tiko ni dou soqoni na marama. Ia lesu ga lai gusu ni kakase tale tiko. Tukuna o Jemesa, sega ni rawa ni tovure mai e dua na mataniwai e rua na wai, sega ni rawa vakadua. Sega ni rawa. Waitui kei na waidranu, sega ni rawa ni tovure vata mai kea. Sega ni rawa ni lako mai na gusu qo, na kakase kei na vakavinavinaka vua na Kalou, sega ni rawa, me dua ga vei rau. Blank. Qo. Mai na Ash Wednesday na 5 ni Maji, 5 ni Maji. Siga Tabu ni siga Vukelulu ni dravusa. Sa curu mai qo. Qo e gauna ni lolo. Gauna ni masumasu. Gauna ni vakatutusa, gauna ni veivutuni qo. Ena inaki. Dua. Meda vakananumi Jisu kina ena nona vakararawataki, mate, tucake tale. Qo na kena gauna. All Christians. Tarogi koya mada, o iko lotu vaKarisito tiko iko? Tarogi koya, o iko lotu vaKarisito? Io, o iko cava tiko na gauna qo? Ra dau lolo tu o ira na nodra gauna bibi na Muslim, da vakila i Viti. Ni ra lolo tu na Muslim. Ra lolo tu o ira na Hindus, da vakila i Viti. Ia na nona gauna bibi qo na lotu vaKarisito, 40 na siga. Sega sara tu ga ni dua na kena vakilai. Baleta o iko sara ga o sega ni vakaratakila e dua na dina ya. Iko sa wele. Sa wele na vuravura qo. Sa temaki, sa rawai, sega ni rawa ni vakasaurarataki koya ena bogi nikua. Tukuna o koya, raica, au sa tu yani matanikatuba ka tukituki. Koya ga e dolava au na qai curu kina. Ke o sogota au sega ni curu yani. Vakatakila 3:20. Ya na digidigi e tu vei iko. Lotu cava o lewena tiko qori? O drau sa sota kina kei Jisu? Sa sureti Jisu oti ki na nomu bula? Sa liutaki iko Jisu? Ni ko sa sureti Jisu, e liutaka nomu bula o Jisu, e lewai iko Jisu, e vakatau vei Jisu na ka e baleti iko. Sega ni vakatau vei iko. Tukuna tale vei koya e yasamu, ni o sa soli bula vei Jisu, e sega ni vakatau vei iko na nomu bula. Nomu bula e lewa o Jisu. Tukuna, tukuna. Ko ni o ga tiko mai. Tukuna vei koya e yasamu, ke o sa soli bula vei Jisu, o Jisu e lewai iko. Au sega ni vakabauta ni tukuna o Jisu vua e dua na qase ni lotu me gunu yaqona tiko me yacova na 2 na kaloko. Au sega ni vakabauta ni tukuna o Jisu ya. Qori e nomu sara ga o iko kei na lomamu. Sa lau. Talia ga dou qai cati au. Ia au sa tukuna mada ga na dina qo. Mo kida, mo kida. Sa veivakawelei o Setani, sa sega ni kila kina o iko e dua na qase. Sa over tiko iko, sa sivia. Overspeed tiko iko. Overspeed ena ke tini ga crash. Sa draiva ga vakatotolo, sa coqa ga. Tukuna vei koya e yasamu, sa rauta, slow down, kua ni overspeed tiko iko. Over the limit. Tukuna 60, o iko qai viavia cici tiko na 100. Rauta. Rauta. O sa na sega ni kila kina na domo ni Kalou vei iko. Ya dua na ka vakarerevaki. Sa na dokadoka mai, sa na qaciqacia mai ena ka o sa rawata, sa na sega ni vulica kina na loma ni Kalou vei iko. Ya na veitemaki levu duadua e cakava na tevoro. Veitemaki tiko qo, na veiveretaki cakava o koya. Rogoca sara vakavinaka. Kila na cava? He's not here. He's not here to defeat you, but to distract you. Koya tiko ga qo me vakawelei iko tu ga. Sega ni yaga tale me mai vakawelei iko ga. Tukuna vei koya tiko yasamu, na nona tarabu levu na gauna qo me vakawelei iko. Tukuna vei koya tiko yasamu, mo kida. Mo kida. Sa qai catch li na mobile, na Facebook. Wow. Sa sega sara ga na wili Vola Tabu, sa wele. Kacivi na masumasu ke sa lala. Sa wele. Kacivi na lotu ena veigauna sa lala. Sa wele. Na veivakawelei. Na nona tarabu naba dua. Sa sega ni kauta tale mai o koya na dautagane, na dauyalewa, na cava tale na ka eda dau raica tu yani e bibi vei keda. Sa kauta tale mai o koya mo wele tiko ena gauna sara ga qo. Tarogi koya tiko yasamu, kua ni o wele, kua ni o wele tiko. Kua ni o wele, kua ni o wele tiko. Kua, kua, kua. Vakacava tiko na lotu vakavuvale? Qo na ka rawarawa ga au sa tara tiko yani qo. Ia e ka laulau sara ga. Vakacava tiko na lotu vakavuvale? E caka tiko? A cava dou cakava tiko? Baleta sa wele o ta, wele o na. Meda qai coqa vakacava? Meda qai vakamalumalumutaka vakacava na vakayagataki ni wai gaga ni veivakamatenitaki? Ni sa leqa tu na lotu mai vale, ko na yavu ni bula ena gauna qo. Sega ni dua na gone kana marijuana tiko qo, sega ni dua na gone tu mai valeniveivesu qo e lutu mai lomalagi. Era lako kece mai na dua na vuvale. Gauna sa leqa kina na ka vakayalo e loma ni matavuvale. Rogoca, ke bini tu e milioni na dola, na gone qo ena rawai koya ga na tevoro. Rawai koya. Maumau. Maumau na veika kece ke sa yali koya qo. Ia au taro tale me kida wale ga na yaloda ena yakavi nikua. Vakacava tiko na lotu mai vale? Vakacava tiko? E caka tiko? E rogo tiko na sere ena veivalevale qo ena veiyakavi? E rogo tiko na sere ena veivalevale qo ena veimataka? Sa caka tiko se sega? Ke sa sega, kila na cava? Setani e marau, o koya e vakawelei kemudou ga. Wele, wele ga, koya sara ga ya. Sega ni kidava tiko ni sa voleka mai na Turaga o Jisu Karisito ena vaka na gauna i Noa. E cava? Era na wele tiko na tamata ena marau kei na lasa ni vuravura oqo. Sa ualuvu na vanua. Era qai nanuma ni rawa na vakatatau mera lade ga i tuba, baleta ga ni tau na uca. Era sega ni kila ni sa toso cake na wai oqo i dela ni vale, era sa lai yaco mera dabe i dela ni vale. Sa toso cake tiko ga, era sasaga ki na ulunivanua. Sa toso cake tiko ga na ulunivanua cecere duadua e vuravura, 7 na mita na rewa ni wai mai na ulunivanua cecere duadua e vuravura. 7 na mita ya sa rawa ni soko kina na waqa levu ya, sega ni rawa ni kasa i vuravura taucoko. Era a wele. Au kerekere mo qai kidava nikua, ke sa rauta na ivunau nikua, au kerea yalovinaka sara mo qai qarauna na veivakawelei ni tevoro ena gauna oqo. TV, biggest hell in our homes. TV. Koya tiko ya. Biggest hell. Vakawelei keda. Sa sega na lotu, sa sara TV ga. Ka kece ya sa tu qo. Sa tu sara tu ga e ligada na wekaqu. Kemuni na vakarorogo tiko mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura, qai qarauna vakavinaka na itukutuku oqo. Sa lolo tiko o Jisu me bogi 40. Sa lako mai na dauvere me veretaki koya. Maciu 24, qarauni kemudou, de na vakacalai kemudou e dua. Saga na dauvere oqo me cava? Me vakacalai o Jisu. Ke o sa luve ni Kalou, me vakacalai nona itutu vakaluve ni Kalou. Saga o koya na veitemaki. Veitemaki o koya ena tolu ga na ka lelevu sara ga e baleti keda na tamata e vuravura oqo. Mai na tolu ya sa tolu tiko ga oqo. Dua ga, kakana. O sa na leqataka na nomu lolo ena gauna 40 na siga oqo, baleta ga ni o leqataka na ketemu na kakana. Tukuna o koya, o iko sega ni nomu leqa ya, sega ni nomu malumalumu ya. Tarogi koya, sega ni nomu malumalumu ya. Filipai 3:19, sa nodra Kalou na ketedra. Sa kena itinitini vei ira na rusa. A? Sa sega ni rawa lolo. Tarogi koya, iko bau lolo vakavica tiko mada o iko? Taro qo na ka dina sara ga ni lotu sa tukuna tiko yani qo. Ko tale qai vakayapayapai i cake qo, tiko sara ga i ra qo, koya qo. Vakacava o iko? Vakacava o iko? Vakacava tiko nomu bula vakayalo? O iko dau lolo tiko? Se sa sega ni rawa, vakaiulubale tu. Yabaki 90 o Ana. Luke wase 2, tiko kina kena italanoa. Yabaki 90 vakacaca, e sa lolo ga na marama qo. Tarogi koya, iko sa yabaki vica o iko? Sa yabaki vica, tarogi koya. Sa yabaki vica, au se bera yabaki 90. Mo sa sega ni rawata tiko na lolo. Lolo tiko na marama qo, qai dau lotu ena veisiga. Sa masu lako tiko i valenilotu ena veigauna kece. Yabaki 90 vakacaca. E sega ni vakawelei o koya, e sega ni vakawelei na ka ni vuravura qo. Sa wele ga na lomana vua na Kalou, me qarava na Kalou, masu vua na Kalou, lolo vua na Kalou, tiko na mata ni Kalou, nona iserau na Kalou. Sa via tiko ga kina, baleta e vakila tiko o koya na bula e taka ga mai vua na Kalou. Kua ni wele, kua ni wele, kua ni wele. Au sa tara tiko qo na ka e dau veivakawelei ena vuravura qo. Sa tara sara tiko ga qo. Ke o sa luve ni Kalou, mo dokadoka mai, rika mai ra qori. Dokadoka. Kakana, kena karua na dokadoka. Dokadoka. Rika mai. Rika mai keri na keve tiko na agilosi. Volai tu na iVolatabu qo ni na keve tiko na agilosi. Rika mai. Me ra dokadoka o Jisu, me lade mai, me qai tubu tu i maliwa lala e keve tiko tu ra agilosi. Dokadoka. Sa sivia na dokadoka. Sivia na tamata lotu dokadoka sa tiko nikua, kua ni dokadoka tiko. Sega tiko ni dau lolo, vosota. Kua ni dokadokataka e dua na bula vakayalo tiko qori, baleta iko sega ni lolo rawa tiko mada ga. A? Ke o gunu yaqona vakasivia tiko, kua ni dokadoka tiko nomu lotu. Sa bera. Ke o sa tiko vata na Yalo Tabu, na Yalo Tabu e musuka sobu ya. Tukuna vei koya tiko sa musu, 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 musu. Tiko na Yalo Tabu ena musuki iko. Ena musuki iko. Musuka sobu na kena ivakarau. Sega ni vakabauta ni tukuna na Yalo Tabu mo yacova na 10, 12, 1, 2. Au sega ni vakabauta ya. Ya sa o iko sara ga. Luke 9:23, kevaka e dua sa via muri au, kua ni muria na lomana. Cola mai nomu kauveilatai, muri au. Wekaqu. Wekaqu. Sa vakacava tiko? Vakacava tiko? Vakacava tiko? Dokadoka. Matai na kakana. Kena karua na dokadoka. Kena katolu, na vuravura qo. Cuva, cuva ke. Raica, raica, raica qori, raica qori. Na waqa, na vale, na yaqona, na ka vakailavo tu qo. Sa levu nomu ilavo. Raica, raica, raica. Cuva laka vei au, cuva vei au, cuva vei au, cuva vei au. Au na solia vei iko na ka kece qo. Sega ni o sa cuva tiko ena dua na ka ni vuravura qo. Sega ni o sa cuva tiko ena dua na ka ni vuravura qo. Ni sa dodonu me qaravi na Kalou, dou sa cuva na vuvale ena dua tale na ka. Sa sega kina ni dou qarava na Kalou ena veimataka kei na veiyakavi, baleta dou sa cuva tiko ena veika ni vuravura qo. Sa lala na valenilotu qo, baleta ni o ni sa cuva kei na veika tale eso. Ni rogoca, ke donu vinaka vua na tamata ni qarava tu na Kalou, valenilotu qo e sinai na gauna e kaci kina na Kalou, baleta e sega ni dua e cuva tale ena dua na ka ni vuravura qo. Ia ni o ni sa cuva tiko i ke, sa na lala na gauna e donu mo ni cuva kina vua na Kalou. Sa vakawelei kemuni na vuravura levu e tu qo. Ka ni cava vua na tamata, na Marika 8:36. Cava na kena yaga vua na tamata me rawati vuravura kece, qai vakayalia na yalona? Cava ena solia na tamata me isau ni yalona? Sega ni dua na ka, ke milioni na dola, ka kece rawata tu i vuravura qo. Mo sauma kina na yalomu, mo lako tani mai eli. E sega. Lako ga mai, mai cuva qarava na Kalou, o rawata na bula mai kea. Emeni. Qarauna vakavinaka na vanua sa cuva tiko kina. Emeni. Qarauna vakavinaka na vanua sa cuva tiko kina. Kua ni ko cuva vakaveitalia. Kua. Kua ni ko cuva vakaveitalia. Lako mai cuva vua na Kalou. Ke sa gauna ni nomudou cuva vua na Kalou na vuvale, dou cuva vua na Kalou. Sa gauna ni nomudou cuva vakavuvale, vakaisoqosoqo lotu, dou lako mai, dou cuva, dou cuva vua na Kalou. Na veivakawelei sa tu qo e vuravura, eda sa cuva cala tiko kina na ivavakoso lotu nikua. Kece, au sa veivosaki tu kei ira na italatala lotu AG. Sa kaya vei au, da sa tautauvata kece ga talatala. Lala ni valenilotu sa tu vei keda qo. Sa sivia. Veitalanoa vata kei ira na lotu ni Kavitu, talatala ni lotu ni Kavitu. Mai veitalanoa tiko na leqa ni lotu na gauna qo, ra kaya, ra kaya tiko mai, eda tautauvata kece tiko ga talatala. Qarauna vakavinaka. Veimatalotu ni vakarorogo tiko mai qo. Ni qarauna vinaka. Noda lotu eda lewena tiko qo, eda na sega ni rawata kina na bula tawamudu. Sega ni o rawata na bula tawamudu ena vuku ni ko sa lotu. Ni ko sa lotu Kavitu, se Katolika, se lotu Wesele, e sega ni o rawata kina na bula tawamudu. E sega ni dua na yavu vakaivolatabu e tu i kea ni da rawata. Sega. Koya ga e maroroi koya ena liga savasava ni Kalou. Dei vua na Kalou, qarava na Kalou. Qo ga na tamata au na goleva, koya ga sa yalo malumalumu, ka ramusu na yalona, ka rerevaka na noqu vosa. Koya ga au na yalo, au na golevi koya, na Aisea 66:2. Qo ga na tamata au na goleva. Tarogi koya mada tiko, vakacava na yalo malumalumu tiko qori? Vakacava? Tamata yalo malumalumu se tamata yalo kaukauwa? A? Tubu ga vakalailai dua na ka au sa veiba mai, veiba mai. Yalo kaukauwa tiko qori. Yalo kaukauwa, vakamatea, sega ni dua na kalougata ni yalo kaukauwa. Kalougata tiko ga na yalomalumalumu. Maciu wase 5 tikina e 3. Sa kalougata ko sa yalomalumalumu, ni sa nodra na matanitu vakalomalagi. Ke sa via nomu ya, yalomalumalumu mai. Ya ga na tukuna na Kalou. Vale cava dou sa tara me noqu? A vale cava? A cava sa dou via tara tiko me noqu? Noqu itikotiko vakaturaga o vura o lomalagi. Tutunia vaqo vuravura. Ka kece tu vuravura qori e noqu. Io, o yau, au na gole ga ki dua na tamata na yalona sa yalomalumalumu. Sa ramusu na yalona. Sa rerevaka na noqu vosa. Ya ga na tamata e goleva na Kalou. Sega ni golevi au mai na italetale veivakalotutaki, sega. Ke tamata sega ni ramusu na yaloqu, ke au sega ni rerevaka na nona vosa, sega ni na golevi au na Kalou. Na wekaqu, na veitemaki sa tu qo, ena veivakacalai sa kaukauwa sara. Veivakacalai. Mo vakawelei. Mo vakawelei. Ia, au sa via tataunaka ga ni bogi nikua. Vica ga na ka. Dua, na wekaqu, ni dau masu vakalevu. Emeni. Nomu isoqosoqo lotu cava, dou masu. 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 Dou vakatawa, masu. Kakua ni rawai kemudou na vere. Emeni. Emeni. Rawarawa. Sega ni vulici. Masu ga. Masu ga. Ratou qo na masu ga. Tutu qo. Noqu number plate ni lori, masu ga. Da masu tiko ga. Emeni. Rawarawa, sega ni lai vulici, lako ga i vale qo, veisautaka nomu bula, vakavouia mo kakua ni vakawelei, dau masu, dau masu, dau masu, dau masu, dau masu, masu tiko, masu tiko. Me kalougata nomudou vuvale, me kalougata na qele, me vuavuai na qele, me katoa na iqoliqoli, me vinaka noda tiko, masu tiko, masu tiko, masu tiko. Emeni. Kena imatai ga ya, kena ikarua dau lolo. Dau tu na dua cauravou via ca, via yalowai tu ya. Mai Natewa, a lolo a naga. Ma. Sa dau tu na lolo, lolo, o koya qai dau tu mai. A lolo a naga. Sa qai veicalati. Ena wekaqu, dau lolo. Emeni? Kena veimataqali lolo, lolo, tolu na siga Esta, Esteri, 21 nei Taniela, 40 Jisu, Mosese, o Ilaija, tou 40 o ratou, volai na iVola Tabu, kena cava na tara, se dua na siga, se partial fasting, kena veimataqali, se o green ga tu vata i Taniela for 21 days, kena cava ga. Emeni? Emeni? Kevaka sa kila tiko ni dau tauvimate, partial fasting, cakava, mo dau lolo, dau lolo ga. Masu, lolo. Rau veiwekani o rau ya, rau veitacini, rau dau salavata. Sega ni dua na dau masu me sega ni dau lolo, sega ni dua na dau lolo, sega ni dau masu, rau qo rau lako vata sara. Ke o sa tamata dau masu, mo tamata dau lolo. Emeni? Kena ikatolu ga, dau wili Vola Tabu. Na gauna ni veivakawelei qo, ena gauna ni veitemaki ni tevoro qo, o iko na tamata qaqa, ke o vakani iko tiko ena vosa ni Kalou, vosa ni Kalou, vosa ni Kalou, wili Vola Tabu, rogoca na vosa ni Kalou, ena gauna kece ga, koya na vosa ni Kalou qo, ena maroroi keda, baleta o koya duadua ga qo e tawamudu. Vosa ni Kalou. Takali o lomalagi, takali o vuravura, noqu vosa ena sega ni takali. Emeni? Ke bale e tawamudu na vosa ni Kalou. Mo kana tiko mai kina, gunu tiko mai kina, mo vakabulabulataki kina, vakadodonutaki iko, vakasavasavataki iko, vakaukauwataki iko. E kauti iko ki liu na vosa ni Kalou, waraki iko tale ga me kauti iko ki lomalagi na vosa duadua ga ni Kalou. Vakabibitaka kina nomu bula me dua na gauna mo dau gole kina vua na Kalou. Emeni? Kena ikava, dau lotu. Emeni? Sa da ogaoga vakalevu na ka ni vuravura oqo. Sa lala tiko na noda vale lotu. Tukutuku rawarawa sara ga. Mai lotu. Dau lotu. Veisautaka sara nomu bula nikua. Na lotu e sega tale ni dua na ka e caka i lomalagi, na wekaqu. Nomu sasaga tiko i lomalagi, na lotu ga e lai caka i kea. Ke o sa vucevucesa tiko na lotu, rogoci au sara. O na vucesa tale ga na lako i lomalagi. Ni o sa vucevucesa tiko na lotu i ke, o sa vucesa tiko ga na lako i lomalagi ya. Baleta o lomalagi e lai caka ga kina na lotu. Emeni? There's no kava barrel up there in heaven. No grog party. No grog party. No fishing. No planting grog. We go up there and sing and worship God. Vakatakila 7:15, 17. Era na qaravi koya tiko ena nona vale ena siga kei na bogi. Ena tiko vata kei ira ko koya, koya tale ga, o ira tale ga era na tiko vata kaya. Ke bale, ko na Jisu eda sega ni qarava tiko qo, sega ni raica qo ni da qarava tiko, eda na lai veirai mai kea. Eda na lai lotu tiko, eda sa na raici koya sara toka ga. Ni sa tiko koya, eda sa na qaravi koya na marau. Rogoci au, ke o vucevucesa na lotu i ke, kua ni nanuma ni ko na lako i kea. Baleta na lotu mai kea e 24/7, 24 hours a day, 7 days a week. E lako tu ga, ongoing process. Na lotu, na lotu, na lotu, na lotu. Ia ke o sa vucevuce sa i ke, you forget heaven. Forget heaven. Au via kaya ga vei kemuni, levu vei keda qo e matau tiko ga ena community hall. Toka ya. Dua na soqo vaqo e sinai na community hall. Ia ni qiri na lala i ke, lala qo. Sinai ena bogi ni Vakarauwai, lala qo ena Siga Tabu. Sa dina? Ni sa rai tiko i ke? Ke sa tiko i ke, au via tukuna vei kemuni, there is no community hall up there in heaven. Tukuna vei koya tiko yasamu, vakavanualevutaka vei koya. There is no community hall up there in heaven. O iko na dau mamau tiko, mamatau tiko i kea. Ke sa sega na community hall, ke bale o lomalagi, o iko sa calata sara ga. Very easy, very easy. Se cava? Simple message sara ga. Nanuma sara tiko mo lotu. Emeni? Ke o dau vucevuce sara tiko na lotu. So vei keda e sega ni lako mai ki nona vale ki valenilotu qo. Ia e rawa ni lako ki nona vale ki na olo. A? Io. Dredre vua, vakaulubale me titoko mai ke. E sega ni vakaulubale me titoko ki kea. Ma. A lau tale ya. O. Au dau kaya tiko. So era vakalewa tiko na action chorus i ke. Ia ni caka na taura tale. Sega, e tu ca e o emudrau. E meke tiko vei cei? E meke tiko vei Setani. Sere ni Setani, sere ni vuravura, qai lai meke tiko kina. Ia ni caka tu na meke i ke na sere vakalou, qai ra vakalewa tale tu mai. Sese raurau sa tu qo, na veivakacalai sa lako, sa sivia, meda qai qarauna vakavinaka. Koya mada na action chorus qo sa tukuni sara mai, niu sa veivakacalai tiko. Ia da qai lai sota ga i lomalagi. Na Kalou ga ena qai vakadinadinataka. Na ka tiko rawa qai lai vakacabo isoro tale. Ya na bibi ni veiwekani. Au sa tataunaka vei kemuni na wekaqu. Vica na ka au sa mai tukuna vei kemuni. Ka sara ga eda cakava na veisiga au mai vunautaka vei kemuni qo. Kevaka e so e tiko na nona malumalumu nikua, au kacivi iko na bogi nikua. O Jisu e solia tu vei iko na galala, o tucake se o sega, e vakatau ga. Au mai kacivi iko ga. Ke dua tale ga tiko ke se bera solia tiko na nona bula, se bera vakatulewa, vakadousuria tiko tale ga ena bogi nikua. Mo lako mai vei Jisu. Sega ni o mai lotu ke, sega. Au sega ni mai kacivi iko mo mai lotu, sega. Mo mai lesu ga mai vei Jisu, o na lesu tale ki na nomu lotu. Emeni? Emeni? Au sega ni mai veitokitaki, au mai veivakalotutaki. Au vinakata tale ga na yalo qori me lesu vua na Kalou. Ke o kila na nomu malumalumu ena ivunau au sa tukuna oti qo. Ke o sa segasega tiko ni dau lotu. Sa wele vakalevu tiko na so tale na ka sa caka tiko na lotu i ke. Vunau ka qo, au sa kerekere sara ga. O iko via bula, o iko gadrevi Jisu, lako mai na yakavi nikua. Dolava na yalomu. Sa tukituki yani o Jisu ena nona vosa. Ko via vakayakavi vata kei iko, mo vakayakavi tale ga vata kei koya. Sureti iko, ratou laga mada na vuvale na sere ena yakavi nikua. Sa wawa tu o Jisu ena bogi nikua vei iko. Mai. Sa tu qo na kena rara. Se o tiko mai yasana qori se yasana i vei, lako mai. Vakaraitaka vei Jisu ni o via lako vua ena bogi nikua. Se o tiko mai loma ni valenilotu, lako mai. Lako mai. Ke o sogota na yalomu vei Jisu, tiko ga ni keri. Ke o sa ivalavala dodonu, au sega ni mai sureti iko ya. Au sega ni mai sureta na ivalavala dodonu nikua. Au mai sureta na ivalavala ca. Ia sa ivalavala ca na tamata kece ga e sega ni yacova na ka e vakarorogotaki na Kalou. Au sureti iko na bogi nikua, lako mai. Lako mai. Lako mai vei Jisu. Sa wawa o Jisu, tukituki gadreva mo dolava. Lako mai vei Jisu ena bogi nikua. O, na wekaqu, nomu leqa, kauta mai vei Jisu. Lako mai vei Jisu. Dolava na yalomu ki na cakacaka i Jisu. Na veivakavoui ni Yalo Tabu ni Kalou, na nona veivakasucumi vou. Me veisautaki iko mai na segasega ni dau lotu, na vucevucesa na lotu. Sa mamakutu. Segasega ni dau wili Vola Tabu. Sa taleitaka na wilika. Sa lailai na masu, sa na levu. Segasega na lolo, mo sa dau lolo. Vakatara. Vakatara. Na cakacaka i Jisu ena nona Yalo Tabu. Tiko beka e dua na leqa, nomu tavutu, nomu kavoro, nomu galili, nomu bikai, nomu lomaocaoca, nomu lomaleqa. Jisu ga, Jisu ga, Jisu ga sa rawata ena bogi nikua. Jisu ga e rawata. Haleluya. Io. Iwali ni bula, iwali ni leqa. Iwali ni leqa o Jisu Karisito. Dolava na yalomu vei Jisu ena bogi nikua. Sa dolava na yalomu, masu vata kei au ena bogi edaidai. Turaga Jisu, sa vakadinadinataka na nomuni vosa. Au sa rogoca, au sa vakabauta, sa levu na gauna au sa vakawelei kina. Ia na bogi edaidai, au sa mai tu e matamuni, niu vakatusa na noqu bula, niu sa tamata malumalumu ka ivalavala ca. Au sa kerea mo ni vakasavasavataki au ena nomuni dra, ka vakavoui au ena kaukauwa ni Yalomuni na Yalo Tabu. Au sa cabori au vei kemuni, ni tauri au meu nomuni. Au sa sureti kemuni, mo ni sa mai noqu Turaga, ni noqu Kalou, ni noqu iVakabula. Ni maroroi au mai na veivakawelei ni vuravura oqo, meu sa tudei ena noqu qaravi kemuni. Au sa vakabauta niu sa rawata na bula tawamudu. Emeni. Kemuni sa neimami Kalou levu. Sa tu e matamuni na ivavakoso ena nodra rogoca na nomuni vosa. Keimami sa vakadinadinataka na veivakawelei ni vuravura oqo sa veitemaki kina vei keimami na tevoro. Ia ena bogi edaidai keimami sa lesu yani vei kemuni. Keimami sa vakanadakuya na cakacaka ni veivakawelei ni tevoro. Keimami sa lako yani vei kemuni na Kalou. Ni yalovinaka ni bulia na yalodra kei na lomadra, mera sa dau gumatua ni qaravi kemuni, mera maroroi kina, kakua ni ra vakawelei ena kaukauwa ni vuravura oqo. Isa Turaga, ni rogoca na masu sa cabo, ni tauri ira dei ena bogi nikua. Au masu ena yaca i Jisu neimami Turaga, sa neimami iVakabula. Emeni. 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 E dua na ka e dau marau kina o lomalagi. Dua ga. Sega ni levu. E dua ga. Dau marau ga o lomalagi ni dua na yalo e lesu vua na Kalou. Koya ga ya. Koya ga ya. Sega ni noda ka kece e cakava tiko e marau kina o lomalagi. Tukuna na iVolatabu e marau ga o lomalagi ni dua na yalo e lesu. Sa vinaka. Ke o lesu mai qo, se o lotu cava, se o lotu cava, se bera o vakatulewa ena dua na gauna ena nomu isoqosoqo lotu. Lako mai na bogi nikua, lako mai liu qo, sa qo i vei? Sa qo i matau qo, lako i ke. Mo lako mai yasana qo, lai tarogi na yacamu, o na vakasukai lesu tale na yacamu, soli tale vei nomu italatala, nomu isoqosoqo lotu, mo lai qaravi kea. Ke o dau lai papitaiso tabalomoci, qai lai papitaiso tabalomoci kea. Mo ratou na lai qaravi iko. Se kena iwalewale cava, qai lako i kea. Se o lotu cava, lotu cava, solia wale ga nomu bula vei Jisu. Ya wale ga na ka keitou qarava tiko mai qo. Toso i kea. Lako i kea, sa na matau. Toso, toso na, toso, toso. Dau dredre toka na gauna qo. Dau taura toka na gauna.